Azul fell-awen, anṣuf yis-wen s aniwel n Sisi. Ass-a ad uqmeɣ les vol-au-vent. Aql-i wwiɣ-d daki la pâte feuilletée. Nnefs la quantité-nni i yuqmeɣ. Ad wen-d-publiyiɣ le lien-nni-ines ddaw la vidéo. Donc, saki ad uqmeɣ les vol-au-vent yaki. Ddmeɣ-d nnefs winat, la quantité-nni yuqmeɣ. Ad tebḍu akka kif sin. Ad ɣummeɣ taki di nylon i wakken ur tettɣar ara. Atan tura mi tt-lliɣ yakk la pâte-agi, atan cḥal ad telli. Voilà. Ad ddmeɣ emporte-pièce akka. Temɣer akka akken i wen-ihwa. Tzemrem ad txedmem timeqqranin, timecṭuḥin. Ad ten-tsersem di sniwa. Sniwa ur s-tuqimem ara ni lfarina ni udi. Ad ten-teǧǧem kan akka. Akken ur ineṭṭeḍ ara, tesɛeddim akka di cwiṭ n lfarina. Parce que la ineṭṭeḍ seg wudi. Udi-nni n feuilletage. Tura tiki ilaq la pâte akka d-yegrin, ad tejmem, ad tsersem ta sufella-nta akka. Iwakken ur s-ittruḥu ara lfeuilletage-nni-ines. Akka kan, mbeɛd ad tessawdem uggi. Ad as-ternum cwiṭ lfarina, iwakken ur tenṭeḍ ara. Mbeɛd akka. Taki tura ad d-tas feuilletée kter n tmezwarut. Akka. Mbeɛd ad tseggum. Ur ilaq ara ad tejmam yakk, ad tseggum am rekti, ala. Tasufella-nta kan. Akka. Mbeɛd ad tsellim. Voilà. Atan tura mi kfiɣ, ad jemɛeɣ yakk arekti-yaki. Suffɣeɣ-d lqis n sniwa. Ad t-serseɣ di nylon si ma kfuɣ waki. Ad teddmem tiki. Ad ten-teflum s lḥaǧa tamecṭuḥt. Akka. Voilà. Ttnaṣfa. Tiki daɣen ad tent-tejmam akka. Ad sent-nɛawed uggi. Uqmet lfarina i wakken ur tenṭeḍ ara. Taki deg-s. Voilà. Tura ad d-ddmeɣ yiwet n tmellalt i wakken ad tent-ssemlileɣ, ad tent-ssenṭḍeɣ d tiyaḍ. Atenti akka, akka ad tent-ggeɣ. Ad ffɣent encore feuilletées plus. Atenti, ddmeɣ tamellalt. Ad teddmem apansu. Ad s-tezzim yakk i yiran-agi i wakken ad temlil yid-s tahi. Tahi ad uqmeɣ sufella. S upansu akka. Akka. Mbeɛd ad tt-serseɣ akka fell-as yiwet. Akka. Sneṭḍeɣ. Ad s-d-rnuɣ taki. Ad rnuɣ daɣen ad ɣummeɣ sufella akkaki. Bac ad ffɣent d tizeggaɣin. Acu ara rnuɣ daɣen? Ad ddmeɣ taferciṭ, ad tent-fruɣ di ttnaṣfa. Ad tent-fruɣ akka, i wakken ur ttcuffunt ara. Ur ttcuffunt ara di ttnaṣfa. Ad alint kan si les côtés. Akka tlata iberdan kan. Voilà. Akka kan ad tent-kemmleɣ yakk, ad tent-ssewweɣ, ad uɣaleɣ ɣer-wen. Atan amek ara tent-tuqmem, ad tellim tifawtin-nni i d-yeggran. Atan tura ad kemmleɣ tiki. Ad wen-mleɣ amek ara tellim akka. Ad ffɣent. Ad ffɣent kif kif-nsent. Akka. Atenti. Ula d taki daɣen, twalam. Tidni i d-kkseɣ si ttnaṣfa. Akka kan tent-tellim. Mbeɛd ad tjemɛem wakka akken i d awen-d-nniɣ liwelli. Ad d-ffɣent feuilletées daɣen. Ur xeṣṣrent ara. Atenti tura wwant, kkseɣ-tent-id. Atan muqlet i la pâte feuilletée akken réussie. Ilaq ad tessewwem kan akkaki clair. I widen i iḥemmlen ad wwent mliḥ, ad tent-ǧǧen. Ma ulac nekk akkaki ḥemmleɣ asewwi winnat, clair kan akka rose. Tiwwi tewwa zdaxel. Akka tura les vol-au-vent-yaki ad tewwent avec plusieurs sauces. Tella la sauce uzemmur, tella la sauce azemmur, champignons, les sauces blanches. Tusemma, il y a plusieurs sauces. Ass-agi fkiɣ-awen-d les vol-au-vent, amek ara ten-txedmem avec la pâte feuilletée-nni xedmeɣ, ad wen-serseɣ le lien-nni seddaw-as. La prochaine fois, ad wen-d-uqmeɣ des vidéos f vol-au-vent avec une sauce s uzemmur, yakk champignons, yakk d uwtul. Bon, awtul yezmer bnadem ad t-ibeddel s uyaziḍ. S tezmert imensi-nwen, ǧǧiɣ-ken di lehna d talwit, ar tufat. Tanemmirt-nwen.